Ætlar að taka þátt að góðu vilja? Já, já. Ég er bara að sé ekki að ég þorið öðruvísi. Nei, ekki fyrir svona. Þú er að gera því. Það er að geta þetta svona venjuleg guð sem... Gefðu okkur samþykkið. Gefðu okkur samþykkið. Þú er að búin að skemma stól. Fyrst að Jesus sökudól. Elis, hversu fullur ertu? Ég á skoðan 0-10, það segi 8,7. 8,7. Þú er það komin til að sjá því klukkan 7 í kvöld. Já. Það er það hvar. Tekið úr á morgun. Segðu ekki nei, segðu já, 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 já. Segðu ekki nei, enga nema kunnu. Segðu ekki nei, segðu já, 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 já. Er þetta svakalega vont eða? Nei. Það er skýtur í bróma. Kjörnir, þú gerir aldrei neitt af þessu Evrópu. Mjög, þetta er flókir aðgerð. En af hverju fjölni farin? Þetta er snill! Einu aðgerð. Af hverju fjölni farin? Sentir eitthvað. Hann er að undirbóða. Nei, það kom ekki við. Hvað er Sverri óparinn? Hvað er óparinn? Hvað er óparinn? Það er út í bíl. Elli. Mér finnst þetta spreitarnir hafi farið af honum. Já, aldrei veit það. Elli, fjölni er ekki búin að gera þetta mjög lengi, þannig að hann gæti verið liggaður í þessu. Þetta var ekki engum brjóstóð. Þannig að taka reiðin út hérna núna, sko. Þannig að taka reiðin út. Ok, einhver haldi í höndinu á strumpinum. Ok. Ok. Þannig að gjöra það. Elli, fíla þetta. Þetta er með þessum, þetta er með þessum heimum um götu. Þetta er snúran að þetta. Þetta er maður. Ekki mús. Já! Já! Jesus snakki! Jesus snakki! Oh, motherfucker! Er símið þetta? Einar. Ok, þá erum allir að fara nærum þær, ef ekki bakka hans, bakkum aðeins, bakkum aðeins. Yes, yes. Þetta er ekki mynd ógist að lótt. Nei, bara sexy lótt. Já, maður! Gekk lóttur! Þetta er búið! Var þetta vont? Þetta er búið! Þetta er geðveig! Þetta er búið! Þetta er búið! Þetta er búið! Þetta er búið! Ashen of Christ!